Tänane külaline on ettevõtja, kes enamus oma elust on toimetanud toitlustusvaldkonnas. Ta on parim noor teenindaja ja võistelnud mitmel erialasel võistlusel, millest üks oli Euroskills teenindusvõistlus Lissabonis. Omandanud on ta kokanduseriala ja samuti õppis Tartu Ülikoolis treeneriks. Kõigele sellele lisaks tegeleb muusikaga ja ta on bändi Roses for Mark peavokalist. Ta on restorani Sessel kaasasutaja ja esimeste virtuaalköökide käivitaja Juri Pütset. Tere tulemast saatesse, Juri. Tere. Et räägi, kumb siin nagu enne paelus, kas muusika tegemine või siis kogu see nagu teenindusvaldkond? No muidugi muusika, kuule kõik tahtsime saada rockstariks. Kui sa oled noor ja hakkad unistama millestki, siis muidugi sind ei paelu teeninduse keller, et olen siis toitlustussfäär kui selline ei olnud mulle üldse mitte kuidagi tuttav, aga jällegi kitra tahaks mängida juba siis, kui ma olin 12, eks ole. Seega jah, et see muusika oli eelkõige ja tegelikult ka püsis kuni tegelikult minu kulinaaria õpingute lõpuni. Ja ka siis ma ei olnud veel kindel, et kas ma ikka tahan jääda toitlustusse ja ma isegi korraks tegin kõrvalpõike valveärisse ja see oli see vähemalt tegi mulle asja kindlaks, et okei, et valve pole üldse minu teema. Aga ma sain sealt hea kooli ja kõik oli fine. Igal juhul vastates su küsimusele, ma ei plaaninud, et ma nüüd sean oma elu toitlustusega. Kuigi minu vanaisa veel ütles, et kuule, et sinust peaks sama kokk. Sest et kunagi vanematega Ukrainas käies seal oli taga hoovmajale, siis ma kogu aeg tegin mingit lõket kuskil mangaalis ja keetsin mingit värki kokku ja pärast ma sain kanadele sööta seda. Väga head eeldused, ütleme niimoodi. Aga muusikaga nagu tegeles täiesti väiksest saat juba ja... No ma arvan, et laulmisega ma tegelesin alates lasteaiast. Mind pandi laulma ja mind pandi küsimuse ette, eks ole, millele ma ei saanud öelda ei, et kuuled, et sa lähed kas magama, eks ole, see vahepealne päeva magamine, mida ma räigelt vihkasin. Või siis sa saad tulla proovi meiega, eks ole, kuna sul natuke annet, sa pead viisi, et lähme harjutame kontsertiks, eks ole, no problem. Ja sealt hakkas muusika tulema ja siis mulle meeldis ja kuidagi õnnestus ja läks hästi läbi põhikooli kõikide kontsertite ja siis ka keskkoolis üsna palju osalesin kõik võimalikel muusikaga seotud, ma ei tea, kas konkursitel või ringidel või mis iganes sinna juurde kuulub ja siis keskkooli keskpaigaks ma avastasin, et kuuled, aga saaks äkki kuskil bändis laulda. Siis ma hakkasin tasapisi uurima ja tekkis võimalus. Ja siis, kui ma kuulsin esimest korda reaalselt, kutid mängivad Guns N' Roses päris kidraga ja saad seal võimuda, what? Siis oli küll niimoodi, et see on nüüd küll asi, mida ma tahaks teha ja siis hakkaski peale. Muidugi muusikastiil, mis tuli kohe esimene sisse, oli üsna selline, heavy, ma arvan, et oli hard rock, kui mitte metal. Sa laulsid? No muidugi, ma pigem võiks vahel teda nimetada röökimiseks, aga laulsin. Ja tead, kui see stiili maitse oli lihtsalt natuke mitte päris minu tassteed. Ma tegin seda väga hea meelega ja isegi õnnestus väga lahjad asju, me isegi salvestasime üsna kihvte lugusid, aga lõppude lõpuks see kogu aegne võitlus sellega, et teeme veits pehmemalt, see tekitas kokkuvõttes natuke frustratsiooni meis kõikides ja esimene bänd siis lahkus ilmselt sellepärast, et meie muusikaline maitse lihtsalt oli niivõrd erinev. Aga põhimõtteliselt toitlustusse läks siis sellepärast, et said juba noorena kiita, et võiksid minna või? Tead, ei. Ma olen pisikesest kohast pärit nagu Rummu. Üsna konservatiivne linnake, mis on siis Murru vangla külje all, eks ole, et pooled inimesed töötasid selle samas vanglas siis, kui see eksisteeris veel, eks ole, siis kui see töötas. Ja me kõik sõbrad ikka olid minemas kuskile kas ehitussuund, eks ole, või gümnaasiumis, mind paelus vähem, sellepärast, et mul kuidagi alati oli soov teha midagi kätega, vaata. Jällegi ehitus, see pole üldse minu teema. See on väga põnev ja tore ja kasulik tegelikult, nüüd tuleb välja. aga jah, et ütleme niimoodi, et ehitust minna õppima nagu ei olnud üldse plaanis midagi, ütleme niimoodi, et see oskus õpingutest kokandus paelus mind enim. Ja pealegi ka vanaisa luges sõnad peale, et sinust peaks saama kokk, eks ole, ja siis see kuidagi oli peas ja mõeldes selle peale, et kas minna nüüd õppima pärast põhikooli siis kas Tallinnasse teeninduskooli või minna Haapsalusse, siis Haapsalu mõte oli kuidagi nii hubane ja
turvaline, eks ole, et ei tekitanud minus nii palju stressi kui Tallinn, kuigi Tallinn on hästi pisike linn, eks ole, siiski kui sa Ruhnust pärit oled, siis tundub ikkagi gigantne samm, eks ole, ja see oli väga, väga hea otsus tegelikult, õppida 4 aastat Haapsalus ja tunda seda pisikest linnakest, mis on fenomenaalne. Kusjuures huvitav seos sellega, et mul oli just see, et ma plaanisin ka minna kokaks, aga mul üks klassivend jäi istuma ja siis ma kokkuvõttes läksin ehitust õppima. aga jaa, kui sa kooli läksid, siis sa tundsid kohe nagu, et okei, ma teen iseenda nagu businessi ja hakkan tegema või no minu unistused businessist olid juba lapsepõlves, ütleme niimoodi, et see oli küll lihtsalt unistus, mingit tõepõhja, mingit liikumist kuskile suunas ei olnud, sellest ei olnud mitte mingit märki. Ja kui lõpuks ma, ütleme niimoodi, et mulle meeldis kogu aeg mingit projekte ajada, esialgu vennaga koos, me proovisime videostuudiot koos ehitada ja isegi osalesime antipiraatluskampaanias, mille tol hetkel organiseeris USA saatkond ja BFM, kui ma eksi. Vot, ja see oli meie esimene töö ja me võitsime seda ära. What the fuck? No see tuli kuskilt lihtsalt, see oli, me kõik oleme hästi noored, mu vend oli natuke internetist õppinud asja, mina lihtsalt improviseerisin ja tuli välja väga, väga lahedalt tegelikult. Ja see oli see esimene projekt. Me proovisime vennaga isegi teha näitekooli, ise näitamisega mitte seotud, aga me oskame organiseerida asju, vaata ja eks me püüdsime igast asju teha ja isegi jõudsime EAS-i sellega. No muidugi ma täna näen, et seal oli väga palju probleeme, mis on lihtsalt võimatud. Nendest ei ole võimalik mööda vaadata, eks ole, ja vennaga koostöö oli nagu cool, aga ma arvan, et me oleme liiga erinevad selleks, et või vastupidi liiga sarnased selleks, et ühele asjale otsa vaadata, eks ole, et see tekitab pigem konflikte, eks ole, ja ei ole väga lahe. Pärast videostuudio tegemist ma olin pikalt cateringis tööl ja see cateringi ala kuidagi tundus nii loogiline ja ma mingi hetk juba mõtlesin, et okei, ma suudan seda teha ise. Ja ma olen praegugi seotud Jaapani köögiga, et siis ma mõtlesin, et okei, et selleks, et üks cateringi teenus müüa, mul on vaja siis toitu, mul on vaja lauda, dekoratsiooni, teenindust, tunnen seda kõike, eks ole, et miks ma ei saa seda asja kokku panna. Ja tasapisi algas, eks ole, et see oli küll sushi catering, see nimi oli sushi event. See tegelikult töötas täitsa kenasti ja toode oli nagu norm, aga kahju oli see, et see oli liiga spetsiifiline. Et sa teed catering endale, siis sa ikkagi eeldad seda, et inimesed saavad erinevat toitu, nii sooja kui külma, kui magusad, kui kohvi ja alkoholi ja edasi. Mul oli ainult üks nišš sushi, eks ole. Rohkemaks ma ka ei suutnud tol hetkel mõelda, aga it is what it is. Sellega sushiga seoses edasi ma läksin jaekaubandusse, sain täiesti juhuslikult tuttavaks inimesega, kes siis oli seotud ühe üsna suure jaeketiga ja kuidagi juhtus niimoodi, et 3 kuu pärast ma olin oma sushi-kõblettidel. Esialgu tundus selline karbike päevas, oli nagu siis oli 2 ja siis me kaotasime karbid ära, tegime ainult kaaluga ja siis müük oli ikka selline, et kas me teeme ja siis me tõstsime 25% hindasid enne seda, kui me kinni paneme ja siis läks käima. Okei, hinnatõusuga läks käima. Aitas ka. See võib olla, et inimesed siis mõtlevad, liiga odavat see ei ole hea. Aga kuidas sa muidu tundsid enne nagu esimese sammu tegemisel, et kui sa hakkasid äri looma, olid täis enesekindlust või täis kahtlusi? No nii palju kahtlusi, et mingi hetk sa püüad ennast mõttes, et ma ei julge seda teha. Ma ei tea, mis saab, niikuinii ei õnnestu, niikuinii seal on probleemid ja sa hakkad kõike seda ketrama enda peas ja mitte ühtegi positiivset mõtet. Ja siis sa mõtled, okei, et sul on juba mingid kokkulepped tehtud, vähemalt täidame need kokkulepped ära, vaata, mis saab. Kaotada pole, muidugi alati on mingi rahaline osa sees, eks ole, mida sa võid kaotada, kuigi arvestades, kui väikeste summadega ma olen tegelikult asju teinud, siis see ei olnud nüüd, ütleme nii, maailma muutev. Ja tead, igasugune teadmatus tekitab stressi. Ja kui see on ikkagi kokkuleppeline mingisugune teenus, mida sa hakkad pakkuma ja inimesed arvestavad sinuga, sul on olemas ka juriidiline alus sellele kõigele, sul on olemas vetameti load selleks tegevuseks, et sul on palju tööd tehtud. Ja nüüd siis on viimane samm, et sa hakkad nüüd reaalselt tegema, eks ole. See on stressirohke, aga sellest tuleb lihtsalt lahti saada. Meie kõige suurim probleem on ülemõtlemine, tuleb lihtsalt hakata tegema. See on alati nii toiminud, isegi kui läheb
tahaks ropendada, isegi kui läheb perse. isegi kui läheb perse, siis no sa vaata, eks ole, sa tuled sellest välja, sa oled targem. Kui mitte miskit ei saa, siis saad kogemuse, vähemalt sa saad teada, mida ei tohi teha, mida ei tule teha. See on ka väga kasulik kogemus, see on isegi võib-olla vahel parem kogemus kui ette õnnestumine. Et võib-olla sa ei saagi teada mingit väga tähtsat osa, mida sa teed kunagi hiljem, kui see võib tuua tunduvalt suuremad tagajärjed. Nii et ma ei tea, elu on ju selleks, et saada kogemusi ja selleks, et vältida asju, mis sulle ei meeldi ja pigem tuua kõrvale asju, mis meeldivad. That's it, kogu meie õnn, eks ole. Ja seda sa tajud ju ainult läbi testimise, eks? Absoluutselt, no me eksperimenteerime ja ma pole varem elanud, eks ole. Ja noh, see pole ka nagu mingi proov, eks ole. Et me saame nüüd praegu proovima ja siis ma hakkan lõpuks elama, eks ole. Siis kui ma saan 40, siis ma hakkan elama. Nope. See on praegu ja siin ja ma arvan, et kui praegu mitte teha, siis millal veel. Aga mis kõige suurem takistus oli peale hirmu esimese äri avamises? Ma ei tea, ma ei oska sulle öelda, aga ma tean, mis aitas kaasa. Aitas kaasa rumalus. Rumalus mitte näha probleeme, mis hakkasid tulema. Ja see andis mulle rohkem julgust minna edasi ja kokkuvõttes ma tegin mingi asi ära lõpuks, eks ole, ja siis ma nägin, mul on siin viga ja siin on viga ja seal on viga. Ma vähemalt nägin, millega ma hakkan nüüd tööd tegema ja tagasi teedema ei olnud, eks ole, seega ma tegin selle asi ära. Kui ma oleksin teadnud nendest vigadest eos, ma võib-olla ei oleks seda teinud, sellepärast et see oleks jälle tekitanud üsna palju kahtlevaid küsimusi minu peas ja noh, mida rohkem neid on, seda raskem on endale ise vastu hakata. Ma ei tea, aga mis toeks oli, no kindlalt tahtmine, et ma tahan olla fucking businessman. Vabadus või raha kokku ajal? See vabadus. Ma teen väga palju tööd ja kui me räägime vabadusest, siis see vabadus on hästi tore. Vabadus valida, ma mõtlen seda, et sa ei olegi nagu kellegi teise kasu all. Või käsu all õigem. See on tõsi, aga siiski kui sa oled nüüd tõsiselt võetav ettevõtja ja sa tahad, et sinu projekt kasvaks ja läheks edasi, siis sa paratamatult pead ennast survestama ja sa pead paratamatult ise ennast viima kaugemale. Ja sul ei ole enam bossi, eks ole, kes ütleb sulle, et kuule, sul on see tegemata, sul on see tegemata. Sa oled ise enda bossi ja see on veel hullem, saad sa aru. Et vahel sa sunnid ennast nii palju asju tegema, et sa lõpuks saad aru, et okei, et ma rohkem lihtsalt ei suuda ja sa ikka teed edasi, eks ole. Ja siis sul tekib läbipõlemise hetk. Kui mingi hetk sul on absoluutselt kõikidest asjadest ükskõik, siis on nagu hetk, kus on vaja nagu pidurda ja tugevalt. Aga mis sind edasi viis? Edasi viis tulemuste nägemine. Kui ma lõpuks nägin, mul on reaalsed tulemused, mul on reaalne, ma ei tea, pisike organisatsioon või keha, mis päriselt töötab, mis päriselt tekitab käivet, mis omab kohustusi, mis omab erinevaid logistilisi struktuure, lepinguid, kus minuga arvestatakse, kus mina saan arvestada mingisuguse teenusega. Ja kui ma nägin, et mingi asi hakkab tööle, see mängu ilu on ilmselt see, mis mind paelub enim. Muidugi see tulemus, kui sa näed seda, et lõpuks sa vaatad numbrid kokku, sa vaatad seda, ma ei tea, üles ehitatud kööki võib-olla, no minu puhul, eks ole, sa vaatad meeskonda, kes omavahel hakkavad tasapisi selima, eks ole, ja siis sa vaatad, nice. Aga palju alustades raha oli üldse või palju vaja oli selleks, et lükata käima ja hakata ära elama sellest tulust lõpuks, mis sisse hakkab tulema? No kui me räägime Sesselist näiteks, siis Sesselil läks üsna hästi, kuna ma siis tegin partneriga, kellel oli olemas ruum Võnalinnas, kus oli olemas mingisugune baariletikese moodi asi, kus oli olemas juba kraanikaus, mingi elektrisüsteem, mõned lauad, toolid, tegelikult minu töö oli see asi veidikese hubasemaks teha, läbi mõelda menüü, tuua alkohol sisse, tuua mingisugused tooted sisse, mida me müüme näksimiseks, eks ole, ja kogu lugu. Ehk siis kogu Sesseli, ütleme niimoodi, suurem inventari investeering oli 2000 eurot ja 3 kuud tööd selleks, et ma saaksin selle lahti. No ja muidugi siis ma olen ise baarman, ise raamatupidaja, ise kaubatarnija, ise koristaja, kõik ise, eks ole. Kuniks lõpuks hakkas tekkima mingisugune tore käive, eks ole. Noh, et minu Sesseli esimese päeva käive oli 17 eurot.
ja mul on jätkuvalt rendikohustused, mul on jätkuvalt vaja arveid maksta, eks ole, kogu selle tarnitud kauba eest, jätkuvalt on kommunaalkulud, eks ole, et need kulud ei kao mitte kuskile. Ja kui su kassa on 17 eurot, siis sa lähed koju ja sa ei ole justkui kõige meelsamini meelestatud, et nüüd teen äri. Aga palju esimene kuu tulis? Ma väga täpselt hetkel ei mäleta, aga ma arvan, et äkki 500-600 äkki tuli. Ma võin julgelt öelda, et ma võiksin julgelt tänada oma sõpru, keda ma hakkasin muidugi kohe spämmima, et kuulge rahvas, tulge külla. No see töötas väga hästi. Sõbrad tulid külla ja sõbrad said aru, et okei, et oma inimest oleks natuke toetada. Kui huvitav fakt, Sessel ei pidanud olema üldse kokteilibaar ja ammugi mitte Speakeasy. Sessel oli vinoteek, kus me müüsime pigem veini, meil olid väiksed snäkid, ma ei tea, oliivid, artišokid, mingi grisiinid, ma ei tea, bruschettad, nii edasi. Ja muidugi ma kutsusin sõbrad külla, et tulge siia, sõbrad, üle poole veini ei soovinud. Soovid mind kokteili, eks ole, no minu esimene rumkoola läks välja ilma jääta, eks ole, ja siis ma ütlesin, nagu sõber, hea sõber, võta midagi muud, palun, nagu et see, palun. Ta ütles, ei, davai läheb. No, vot, ja siis muidugi me valmistasime ette, et meie sõbrad oleksid teenindatud hästi, me organiseerisime endale jäämasina ja natuke paremad joogid, millest kokteile teha, natuke läbi mõelda oma kokteilimenüü selleks hetkeks ja minu esimene kolleeg siis Sesselis oli baari taustaga Inglismaalt ja siis sealt juba hakkas natuke asi nagu ümber keerlema, keerlema pigem ümber kokteilimaastikku. Aga tekkis algus olukordi ka, kus mõtlesid, okei, peab vist uksed kinni panema või et lihtsalt nii stressirohke, et ei tekkinud mitu kordagi. Läks ujuvalt. Ainuke hetk, kui ma korraks mõtlesin, et me nüüd sulgeme uksed ja ma ei tea, kui kauaks oli koroona esimene laine, kui meil tehti piirang, kus pidime kukseks sulgema kõik. Siis mul oli küll selline, et okei, koroona on päris. Päriselt ka on meil koroona, me paneme nüüd riigi kinni, eks ole, ja siis oli selline, et well, vaata, mis saab. Aga Churchill ütles vist, et on et pole paremat, on väga hea võimalus ära kasutada fantastiline kriis või midagi sellist. Väga täpselt ei mäleta sõnastust, igal juhul kriis tekkis ja siis koos kriisiga tekkis tegelikult Sushiro ja virtuaalköög, mis on kõik juurde kuuluv. Aga jah, aga kuidas muidu Sesselis nagu esimesed nagu kliendid sinna sisse meelitasid, et jah, esimesed küll olid sõbrad, tuttavad kõik, eks. Aga kas see jäigi sõprade peal siis püsima või oli vaja ka tänavalt inimesed sisse saada? Me saime inimesi ka tänavalt, kuna Sesseli all on üks Eesti käsitööpood, mis muidugi koroona eelsel ajal oli fenomenaalselt edukas asi. See esiteks need tooted, mis seal sees on tõesti päriselt Eesti meistrite tehtud käsitöö vidin, eks ole, see võib olla mis iganes, see võib olla mingi tikitud lapike, see võib olla mingi suur lõikelaud või meisterdatud mingi vile või mida iganes, lambanahad. Et kindlasti tooted, mis ei ole tulnud Poolast, vaid on päriselt nagu Eesti meistrite tehtud ja see omas Viru tänaval väga hea populaarsust. Selle poe külastatavus oli meeletu ja trepp läheb niimoodi võt otsa Sesselisse teisele korrusele, otsa poest sees. Läbi Sesseli. Ja mul oli väga hea tegelikult kutsuda inimesi üles, me isegi tegime kampaaniaid, kus alumise poe töötaja tšeki, müügi soorituse tšeki siis inimestele andes, ütles, et by the way, saate selle sama tšekiga üleval väikse napsukese. Inimene jõudis napsukese järgi ülesse, ma rääkisin talle loo Sesselist, eks ole, rääkisin, kui toredad vinged me siin oleme ja siis muidugi teistus maha. Ja et lugu toimis? No muidugi, oled Sesselis käinud? Ma olen siit mööda kõndinud korduvalt ja ma olen kusjuures seda nime tähele pannud küll. Ja siis kui ma seda nime nägin veebis ka, siis ma sain aru, et ma olen seda näinud ja ma teadsin, kus see on enne, kui ma nägin seda aadressi. Ja oligi seal nagu, et mul on see silma jäänud küll tegelikult. See on üks hästi hubane koht. See on nii hubane koht, et ma arvan, et Tallinnas võiks meid võrrelda võib-olla Pierre Chocolateriga, võib-olla Keerviider kohvikuga. Et madalad laed, sul on 16 sajandi suured puittalad üsna originaalse ornamendiga. Sul on hästi palju mõnusat sellist sooja valgust, sul on vaade otse Viru tänavale, sul on pigem madalad laed, mis tekitab veel hubasemaks kogu selle asja. Sul on palju taimi ja veinikorgid, suured pudelid. Tule vaata, seal on hästi palju atribuutikat.
see on nagu jõulumaa, tead, ainult, et mis töötab aastaringselt. ja väga soovitan. aga mis sinu jaoks üldse toitlustusäri on? On see lihtsalt kõhutäis või mis sinu sõnadega sinu jaoks on? Toitlustusäri, no esiteks sa pead väga, väga täpselt teadma, et toitlustusäri sulle meeldib. Üleüldse toitlustus, toit ja kõik sinna juurde kuuluv toit, jook, inimesed ja ma ei kujuta ette, kui ma ei naudiks toitu nii, nagu ma seda teen, nagu päriselt mulle meeldib süvitsi vaadata enda rooga ja mõelda, mis seal sees kõik on, kuidas see on segatud, mis on selle balanss, tekstuur, mis on selle värv, kuidas see on serveeritud, mis selle oma hind on muidugi. ja see kõik on põnev minu jaoks. Täpselt sama põnev nagu muusika, aga muusika kahjuks minu elus mulle toob vähem tulemust kui toitlustus, seega ma olen panustanud oma enamus energiat just nimelt toitlustusse ja ärisse ja ma tunnen ennast seal turvaliselt, ma tunnen ennast seal inimesena, kes suudab miskit muuta, kes suudab midagi teha ja liigutada tervet toitlustussfääri edasi. Ja see on väga lahe, kui sul on idee muuta midagi rohkem, et see ei ole enam mitte lihtsalt see, et ma nüüd müün paar õlle, eks ole, teenin endale 10, eks ole. Kui sa reaalselt hakkad muutma süsteemi ja muutma inimeste harjumusi, see on lahe tunne. Ja see on kindlasti edasiviiv jõud. Ma arvan, et kui sa peaksid kunagi tahtma toitlustust teha, siis mine kõigepealt ja proovi vaadata, kuidas töötab üks kohvik. Lihtsalt kui palju osasid seal on ja mis see tegelikult tähendab. Tihtipeale mõni sõber IT-mees, kes teenib üsna normaalset palka, eks ole, ja siis saab normaalselt laenu, mõtleb, okei, et ma jätan töö kõrvale, teen kohviku valmis. No halb mõte. Ära tee seda, sellepärast, et kohviku pidamine on väga spetsiifiline asi. Alates sellest, et kuidas hakkad kergitama tainast, eks ole, ja kas sa viitsid kell 5 hommikul minna ja vaatama, kas see tainas on piisavalt kerkinud ja kas sa hakkad muutma selle pH taset. Noh, võiks ju arvata, et pirukate küpsetamine on ju lihtne, eks ole, tuleb inimene, ta saab piruka ja kohvi, annab mulle raha, väga lihtne, aga see on natuke spetsiifilisem, nagu tegelikult ka kõik valdkonnad meie elus. Ainult, et millegipärast on arvamus, et toitlustus on selline pigem lihtsam variant ettevõtlusest. Võib-olla seda on lihtsam alustada, sest see kõik on nii füüsiline, et sa võid füüsiliselt maitsta pirukat, eks ole, sa saad aru, kas see maitseb või ei maitse, eks ole, sa saad maitsta kohvi, sul on ilus interjöör, sul mängib muusika, sul on hubane, sul on mõnus olla, no justkui on kõik, eks ole. Tegelikult vahel sellest piisabki, aga sa pead siis väga õiges kohas olema. Ja, no eks toit ongi süke väga suur emotsiooni tekitaja ka. Ja muidugi. See on kindel mõjutaja küll tegelikult, kui inimesed mõtlevad, saad sellega raha veel teenida. Ja, tõsi. Aga mis kõige pöörasem asi on, mis teil seal Sesselis juhtunud on? Ja see tegelikult juhtus alles möödunud suvel. Üks tore naisterahvas jõudis meile pärast keskööd külla. Ta oli natuke vindine, selline, no tead, reedene öö, kes ei oleks vindine? Eestlane. Ja ta natuke nagu tuikus mööda Sesselit, ma ise ei olnud kohal, aga meie meeskonna sõnul ta siis lõpuks maandus meile siis üsna akna alla, kuigi aknaid meil ees ei ole, meil on suviti ainult piirded. Ta on avatud rõdu selline. Ja siis see tädi istub, eks ole, ja siis ta otsustab, et ta ronib üle piirde. Ta ronis üle piirde, lasi ennast rippu ja lasi käed lahti. Ja siis ta kukkus otse esimesel korrusel vastu maad. Nagu, what? Muidugi kiirabi, muidugi kõik töötajad, kõik inimesed niimoodi, nagu noh, teine korrus ei ole nagu väga midagi hullu, aga see kogu see šokk meie meeskonnale, meie külalistele, kes olid aknale, nägi kõike seda pealt, et nagu mida ta teeb. Noh, kõik arvasid, et nalja, eks ole, tuleb tagasi, eks ole, noh, et purjus inimene, never know. Ja, no eks see vanalinna teine korrus on tegelikult pisut kõrgem kui, ütleme, kortermaja teine. Võib-olla, jah, võib-olla. No igal juhul, kui sa väga tahad, saab ka surma saada, eks ole. Et valesti kukud ja on probleem, eks ole, ja see oli selline juhtum, et no, jällegi narkotesti ei hakka tegema ju, kui võib-olla peaks. Koroonatestud. ja, hetkel on need koroonatest. Aga kuidas muidu praegu siis su, ütleme, restorani äris on, ütleme just näiteks Sesseli poolt, et kas saad sealt ise maha hüpata niimoodi, et äri jookseb ja teeb ise siis või peab olema pidev järelevalve? Tead, mul on natuke raske maha hüpata. Sessel on esimene laps
ja kuidagi absoluutselt kõik ära anda, kogu vastutus ja kogu see liikumine, kogu see vibe, ma ilmselt saaksin. Ja mul on ka äärmiselt tore juht, kes on noor ja nii ambitsioonikas, nii loogiline vend, et noh, kogemust on veidikese väheke, aga noh, metsikult andekas. Ja noorem generatsioon on kõik üliandekad. Ma olen tutvunud natuke lähemalt veits nooremate inimestega just nimelt tööalaselt ja haige. Ma ei tea, mida see, ma ei tea, Instagram või TikTok teeb, aga päriselt on nii targad, nii avatud maailmavaatega, nii tolerantsed ja empaatilised, nii ettemõtlikud, nii kaarutlevad ja arutlevad ja kui mina olin 20, ma olin nolk, saad selle, heal juhul ma sain tööle tuldud, saad selle. Ja see, mida praegu noored teevad, on fenomenaalne ja ma ei tea, see läheb aina edasi vist. Vot, ma ei tea, kas ma vastasin su küsimusele. No jah, ma arvan küll, et see on su esimene laps, et see väga raske on sellest lahti saada. Aga kuidas muidu konkurentsist välja paistate? Et mis erilist teete selleks? No me oleme väga spetsiifiline koht. Kui sa lõpuks sinna satud, siis sa saad ka aru, miks. Aga no meie konkurentsieelis on kindlasti vibe. Meie konkurentsieelis on kindlasti asukoht, me asume jätkuvalt Viru tänaval. Meie konkurentsieelis, et me alati teeme asju natuke teistmoodi, me teeme seda natuke rohkem personaalsemalt. Sessel ei ole, noh, kui alguses me küsiti, et miks sa tegid Sesseli, siis ma vastasin, et Sessel on selline koht, kuhu ma ise tahaks minna. Põhimõtteliselt ma ehitasin baari ise endale, et mina tunneks ennast seal hästi, eks ole, et see on see koht, kuhu mina eelistaks minna. Ja mulle tundub, et ma sain sellega hakkama, mulle räägilt meeldib see. Muidugi täna mul on natuke raske seal minna chillima, sest et tal on ikkagi üsna töövaib ja tööhõng. Aga see atmosfäär seal on fantastiline. Ma arvan, et kui sa satud sinna sisse, sa näed seda disaini, sa näed meie üsna personaalset teenindust, ehk siis me ei ole valges särgis ja ei võta sult monotoonselt tellimust, vaid me ilmselt istume su kõrvale ja küsime, et kuule, kui sulle päriselt meeldib. Muidugi kõik on lõbus ja kõik on mitte väga ametlik ja chill, et kui sa tuled kuskile lokaali, siis ma arvan, et hetkest, kui sa astud uksest sisse, hakkab peal üks suur meelelahutus. See on see, mida me müüme kokkuvõttes. Ja ma arvan, see nii peakski olema, et kui ühest baarist või restoranist peaks saama konveier rahamasin, siis ma arvan, et see ei kesta väga pikalt. See lihtsalt ei ole koht, millega sa räigelt rikastud, eks ole. See peab olema ikkagi sinu asi, mida sa armastad teha, eks ole. Et kogu see environment, mida sa lood sinna, peab olema see, mis sulle räigelt meeldib. Ja kui sa teed seda hästi ja kui sa tuled tööle, sulle meeldib see, kus sa oled. Et sa ei ole kontoris, et sul ei pruugi kõik minna igapäevaselt nii, nagu sa oled sellega harjunud. Kõik inimesed on kogu aeg erinevad. Sul on kokad ka veel, kes on omaette superstaarid, eks ole, ja sul on see elu nii baari leiti taga kui baari leiti ees on väga põnev. Ütleme niimoodi, et kui sul mingi hetk kontoritöö ei peaks enam meeldima, siis proovi baarmani tööd. See kindlasti värskendab su elu. Jah, ei täitsa usun. Aga mis praegu kõige suurem väljakutse on siis tööga seoses? No tead, kui sa küsiks seda küsimuse aasta tagasi, siis ma ütleks, et väljakutse on koroona, siis see on probleem. Kui sind füüsiliselt pannakse kinni või füüsiliselt katkestatakse sinu klientide või külaliste voog sinu majja või limiteeritakse aega, siis see on probleem. Me oleme jätkuvalt kokteilibaar. Kui kokteilibaar, me avame kella 5-4 uksed, sõltuvad hooajast ja töötame pigem ööni, eks ole. Mis on meie piimaaeg on meie põhiline müügiaeg, eks ole. Kui me peame kell 7 kinni panema, siis see tundus nagu nali, eks ole. Ja et te ju saate olla lahti, eks ole, sealt oli ka natuke vähe infot selle kohta, et kas meid toetatakse üldse kuidagi moodi, et äkki mul on mõistlik kohe kinni panna, eks ole, et ja elada teadmatuses samal ajal, kui sul on jätkuvalt kohustused, mis jätkuvalt tiksuvad kogu aeg sul arvet aina rohkem ja rohkem miinusesse. See oli hirmuäratav lihtsalt, et muidugi suurim hirm oli nagu meeskonna ees, ma olen lubanud neile, et te saate teha tööd, te saate maksta oma renti, eks ole, et teil on ka kohustused.
mina olen lubanud teile, et ma maksan teile palka, annan teile tööd, te olete lubanud, et tulete kohale ja teete nii, nagu me oleme kokku leppinud. See on meie selline, ütleme, robustne kokkulepe, eks ole, ja kui mina ei saa oma poolt täita, siis ma tunnen ennast äärmiselt kehvasti, eks ole. See oli selline kehvake, eks ole, muidugi pärast seda, kui Sessel juba enam-vähem sai nagu aru, kuidas see koroonasüsteem toimib, me saime aru ka, kuidas käituda personaliga, me saime aru, kuidas käituda meie mingisuguste lepingutega, kehtivate lepingutega, mis pakuvad meile teenust. Et me jõudsime kokkuvõttes sellisele stabiilsele, ebastabiilsele alale, et kus justkui me suudame tööd teha ja samal ajal me oleme valmis kriisiks. Muidugi kriisi alguses tuli koroona, eks ole, siis tuli Sushiro, kuigi see Sushiro osa ka väga lilleline ei olnud. Esimene pool aastat oli iga kuu ülipalju tööd ja üsna suured miinused. See on probleem ja kui sa ikkagi töötad 5 kuud järjest ja sul on jätkuvalt miinus, sa küll näed suunda, kuhu poole liikuda, aga sa mitte kunagi ei tea, mis võib väga täpselt juhtuda, eks ole, et samuti ka virtuaalköök, mis oli ka meie jaoks üsna uus ja eksperimentaalne projekt, kus mul ei ole nagu Eestis head näidet võtta, et kuidas, mis on see käitumismall, mille järgi nüüd teha mingit asju, pole nagu inimest, kellelt küsida, et kuidas see töötab või kuidas see töötab, eks ole, Wolt ja Bolt tol hetkel on ka, nad on samuti ettevõtted, mis on orienteeritud kasumi teenimisele. Ma ei saa nendele minna ja ma ei saa neile minna küll ja öelda, et kuulge, et ma olen alustav ettevõte, eks ole, et tahaks tegelikult soodustust. Nad ütlevad, miks? Kõik teised teevad nii, nagu teevad, eks ole, ja teevad seda edukalt ja teevad seda jätkusuutlikult, miks siis sina ei saa, et miks sa peaksid olema special. Vot, ja eks me saime ise targemaks, me lõpuks selle 5 kuuga saime nii palju vastu päid ja jalgu, et me saime aru, et me peame hoopis niimoodi tegema. Aga mis te siis tegite, et seda probleemi lahendada algus just Sesseliga näiteks? Et kui uksed kinni ja enam ei tule keegi ukse taha? Esimene probleem oli muidugi töötajad. Terve hulk inimesi, kes vajavad mingit tööd. Tegime Selveriga lepingu ja ma küll saan aru, et baarman on ikkagi tulnud tööle ja tegema tööd baarmaniks, aga me saime need Selveris asendustööle kuuks ajaks, kus nad said kokku pakkida koju tellitavaid siis kaubakomplekte. Ma saan aru, et see pole päris see töö, aga see oli väga hea alternatiiv, nad said sama palka ja isegi kui tahtsid, said isegi samad töötunnid, et nad olid harjunud tihti peale töötama öösel. Ideaalne. Probleemil lahendus. Vot ja 6 aega sai sellist asja tehtud ja lõpuks pärast esimest lainet siis me saime taas avada. Muidugi tunnid kukkusid kõigil veidikese, aga siin koha peal me peame olema mõistlikud, sest et meil pole mitte midagi teha. Me peame arvestama sellega, et kõik peavad leidma kompromissi. Vot ja eks me muidugi püüdsime lõpetada kõik lepingud, mis ei ole esmatähtsad. Ma ei tea, kassaprogrammid, vaipade puhastus, mingisugused sellised tead, mis ellujäämist väga otseselt ei mõjuta kohe täna, eks ole. Igal juhul selline säästuprogramm. Ma ka mõistsin seda, et kui ettevõttel ei ole piisavalt palju tulu ega üldse mingisugust raha, mida kasutada, see on väga igav ärivorm. Et kui sul on kogu aeg selline survival mode, see on stressirohke ja see pole põnev. Sul on niimoodi, kuule ehitame uue asja siia, davai. Sul ei ole, kogu see lõbu jäi täiesti ära. Aga millistes tingimustes sa kõige paremini toimid? Et kas ongi siukses kriitilises? Siis kui ma ilmselt olen see prääniku inimene, et kui ma näen tulemust, siis see motiveerib mind tegema veel rohkem. Et kui sa kiidad mind, siis ma mõtlen, et ma olen lahe, ma teen veel paremini. Ma tean, et mul on nii, et talvel reaalselt kui loodus sureb ja survive'ib, siis on see hetk, kus ma nagu ise tunnen kõige energilisem, et mul lihtsalt meeldib, ärkan hommikul vara üles, kõik magavad, hakkad tegelema iseenda asjadega ja siis, kui ongi nii-öelda see prääniku hetk, siis muutud mugavaks ja läheb nagu asi ära. Aga põhimõtteliselt tuli koroona, kõik uksed kinni, eks. Ja siis mõtlesid, okei, on vaja, et raha sisse tuleks ja hakkasite tegema seda virtuaalköögi asja. Mis see virtuaalköök on üldse? Virtuaalköök on siis restoran, mis pakub sulle kõrgkvaliteetset toitu otse koju. Me räägime siis Wolt ja Bolt teenust, eks ole, et sa lähed sinna äppi, scrollid endale meeldiva pakkumise, vajutad meeldiva toidu peale,
tellid selle ära, mis on ka hästi lahe, eks ole, et noh, et Wolt ja Bolt on loonud tõesti mugava süsteemi, kus äpist tellida endale toitu. Tõesti väga mugav. Kui keegi tahab konkureerida nendega, siis soovitaks mõelda mitu korda, et kas te ikka suudate seda teha. Nad on mugavad, nad arenevad, nad mõtlevad väga futuristlikult. See arendustöö, mis täna Boltil on fenomenaalne. Rääkides siis meie partneritest. Aga meie virtuaalköök, Sushiro. Sest see läks siis kinni, nagu ma mainisin, et mul oli teadmatus, kas me üldse kunagi enam lahti teeme. Nii nagu kõigil teistel. Nii nagu kõigil teistel, täpselt nii, jah. Siis ma kuulsin üks minu tuttav, kes pidas tol hetkel omakorda sushi pisikest restorani. Ja ma ka kuulsin seda, et ta on selle maha müünud ja ta on käinud vahepeal reisimas ja nüüd ta koroonaga tuli tagasi Eestisse. Ja ma justkui tundsin, et tal ei ole tegevust. Ja teades, et ta on fantastiline sushikokk, ma olen tema restoranis söömas käinud, see oli fantastiline. Võtsin temaga ühendust, küsisin, et kuule, mis teed? Ja me saime kokku, me rääkisime sellest, et mida me saaksime teha ka siis, kui meil veel läheb koroona. Kui pikaks see läheb, me ei tea. Me küll ei kujutanud ette, et me oleme Indrekuga nii edukad, nii lühikese ajaga ja mitte ainult sushimaastikul enam. Virtuaalköök on tänuväärne äri juhul, kui sa teed seda hästi. Seal on tead nagu interneti äri on natuke hingetu. Kui sul vahepeal ei ole inimfaktorit kogu müügiprotsessis, siis see tagasiside ja see oma arvustuse andmine on väga selline ebahumaanne. Mis tähendab seda, et kui sa vaatad Delfi kommentaariumit, sa võid kujutada ette, et tagasiside lehtedel toimub samasugune asi, mis muidugi väga tihti ei jõua avalikkuseni, see on Bolti ja Bolti platvormide sisene, aga vahel mulle tundub, et inimesed on ruthless, et vahel piisab sellest, et sul ühest salfakast puudu, eks ole, sa paned ühe alustavale ettevõttele, kellel on umbes, ma ei tea, 5-10 hinnangut üldse ja süsteem arvutab aritmeetrilise keskmine. See üks tõmbab sind nii kaugele kogu selle Wolti programmi sees, et sind ei märka mitte keegi mitte kunagi. See on natuke raske see, et esimesed müügid teha oli natuke keeruline. Mõista, mis on see kõige tähtsam osa, et mis on see toote kvaliteet, mis on toote hind, mis on see pakend, kas pakend jõuab koos selle tootega õigel ajal ja õige temperatuuriga inimese juurde, eks ole, kas ta vahepeal laguneb, kas me pakume talle pulkasid juurde, kas inimesed peaksid valima endale pulkade kaasa ostmise või paneme automaatselt sisse, eks ole, seal on 1000 asja, mis kõik mõjutab inimeste valikut tellimisel, pluss mis piltidele, mis on see koostisosa, kas ta on vegan, kas tal on mingi bränd taga, kas ta on lihtsalt selline keldrialune pisike urgas, eks ole, et kokkuvõttes sa pead väga täpselt ennast positsioneerima sinna platvormile ja ütleme, et kuulge, me teeme nii head asja, et te tellite meilt taaskord. Ja nii see peabki olema, kui sa seda ei tee, siis sinult rohkem ei tellite ja nii lihtne see ongi, räägitakse veel 10 ka veel, kuulge, ärge sinna minge. Ja selle koha pealt on hästi oluline. Bolti kogu see virtuaalköögi äri on tugevalt seotud sinu hinnetele ja nende kommentaaridele ja kõik nii edasi. Kui sa arvad, et sa teed nüüd natuke kehvemat toodet või sa lased kvaliteedist alla, siis arvesta sellega, et sinu müügid samuti kukuvad, sellepärast et algoritm väheste punktidega või madalamate hinnangutega jätab sind kaugemale, sind kaasatakse kampaaniatesse vähem, sa oled vähem nähtav, sa oled automaatselt kaotanud oma esiteks kliendid, teiseks ka nähtavuse, mis on platvormil hästi oluline. Aga neid kampaaniaid teeb siis platvorm ise? Platvorm annab sulle võimaluse osaleda erinevates kampaaniates. Neil on siis, kui sa oled toitu tellinud, siis sa oled näinud kindlasti seal erinevad karusselle. 1+1 on ja mingi miinus mõnikümmend %. Ja, no Boltil on kindlasti hästi töötav süsteem, on näiteks kogu menüü pealt miinus 40% või tasuta kojuvedu või täpselt 1+1, millest siis pool tellimust on tasuta, eks ole. Mingisugused protsendilised soodustused, võib-olla mingisugused jõulukampaaniad, teemakampaaniad,
päevakampaaniad, nii edasi. See kõik on hästi, hästi tore, aga samal hetkel, kui sa parandad oma nähtavust, siis mõlema platvormi mõte ei ole mitte lihtsalt parandada sinu tingimusi, vaid selle eest ka küsida sult protsenti, eks ole. Et see ei ole mitte lihtsalt niisama, et me anname sulle väga kalli reklaampinna, eks ole, vaid et sa pead selle eest maksma ja kõik saavad aru, et hea nähtavus tagab sulle hea müügi, eks ole. Aga selle müügiga sa pead olema veendunud, et sa ei tee endale karuteene, et sinu toode jätkuvalt isegi suures koguses läheb kvaliteetselt välja. Sa saad jätkuvalt häid arvustusi, sa maksad küll suurema protsendi siis partnerile ära, aga samas kõik on õnnelikud, sa tõstad müüki, rohkemad inimesed said väga fantastilise õhtu või lõunasöögi, eks ole. Bolt sai oma protsendi, meie saame oma õnne, eks ole, ja mida veel vaja, eks. Igal kampaaniad on üsna oluline osa. Palju platvormidest vahelt võtavad või kumb, kes seal nagu kõige rohkem võidab siis lõpuks, kas see platvorm või? Tea, kes võidab, klient võidab kõige rohkem. Hea vastus. Aga palju muidu kullerid võtavad sealt? Süsteemid on väga, väga erinevad. Kulleritel, no kui sa näiteks tellid koju endale toitu, siis vahel koju tarne maksab, nende Woltil on hetkel süsteem, et igasugune tellimus koju maksab sul mitte rohkem kui 1,90. 1,90 on, vahel sa sõidad, ma ei tea, kesklinnas kuskile, ma ei tea, Mustamäe kanti, eks ole, mis võib võtta, ma ei tea, 15 kuni pool tundi. Pluss sa sõidad tagasi, eks ole, et võtab omakorda ja siis arvestades seda, et kuller 1,90 tunnis kahtlen. Mis tähendab seda, et platvormid mõlemad, nii Wolt kui Wolt maksavad kulleritele juurde selleks, et teenus üldse eksisteeriks. Lisaks ka meil on, nagu sa tead, meil on tööjõupõud. USA-s on lausa kuulutud välja kriis, eks ole. Mis on probleem, töötajate leidmine on keeruline, eriti me räägime oskustöölistest, me räägime lihttöölistest, nii edasi. Nojah, USA-s saavad ju riigi poolt toetust rohkem, kui nad saavad mõne töökoha. No mõtle vaid, see on tästi elu ju. Kes see tahab minna seal lõpuks. Ja aga jah, kus te muidu üldse hakkasite seda nii-öelda siis seda virtuaalkummituskööki tegema, et väiksem ruum ju enam ei ole vaja teenindust ju, enam ei ole vaja laudu katta ja sükse asju. Kuna mul Sesseris tol hetkel kööki ei olnud, oli selline pigem serveerimislaud, eks ole, mis väga kööki ei meenutanud. Aga Sesseri partneril oli tol hetkel Hubujaama tänaval tootmine, pagari tootmine, mis ilmselt eksisteerib praegugi. Ja kuna ka tema pagarikoda oli suletud, aga köök oli täiesti fantastiline seisis. Me teeme kokkuleppe, et me lähme proovime alustada seal. Ja leppisime kokku summad, millega siis sellega teeme ja nii juhtuski. Ja ma ei saa öelda, et see oli kõige mugavam koht, kus asju teha, aga see oli väga hea algus ja see oli väga fantastiline. Ja samal ajal, kui Sesser oli kinni, me ehitasime Sesserisse köögi. Ja kui lõpuks me saime Sesserit taas avada, me saime ka sushiga sinna kolida, pakkuda ka Sesseris Jaapani kööki, mis andis ka, ma arvan, see parandas ka meie kliendi kogemuse väärtust, eks ole, et sul ei olnud mitte ainult kokteil ja snäkk, vaid sa said tulla ka täisväärtuslikule õhtusöögile, mis ilmselt töötas niimoodi, et inimene jäi kokkuvõttes kauemaks sul sinna istuma, eks ole, ta võttis võib-olla mitte 1, vaid 2, võib-olla 3 kokteili, eks ole, kui pidu läks pikale, siis ta vahepeal tahtis süüa, ta ei pidanud kuskile ära minema, ta sai sealt koha peale süüa ja jätkata oma õnnetunnet, eks ole. Põhimõtteliselt ühes köögis saab ka mitu brändi siis teha või? Muidugi saab, ja muidugi. Küll Sesseris meil täna ainult Jaapani köök, midagi muud me seda tee. Meil on pärast seda, kui me olime nüüd pool aastat töötanud Sushiroga, me saime aru, et okei, me lõpuks nüüd jõudsime üle 0 piiri, jõudsime lõpuks plussi. Mida me saame teha? Me saime aru, et me peame saama lihtsalt jämedalt suuremaks, meie maht peab olema suurem. See on ainuke viis, kuidas me saame teenida plussi, eks ole, sest kulud on kolossaalsed. Ja meil oli isegi välja arvutatud see miinimumsumma, üle mille me peame minema, selleks, et midagigi teenida. See summa on tead selline, ma imestasin, et see summa on nii suur, aga no, it is what it is. Ning me otsustasime avada teise koha, mis juhtus siis olema Tondil, see oli siis Magdalenas. Ja nagu sa ütlesidki, et me saime kööki jagada. Teine köök juhtus niimoodi, et me rentisime Peetri Pizza osa köögist. Osa? Osa, jah. Samaaegselt siis? Samaaegselt, jah. Ja mis oli väga lahe. Muidugi natuke raske on sulanduda töötavasse kööki,
2 kokka ühte köögi no põhimõtteliselt küll ja kujutad sa ette, eks ole, sul on ikkagi 2 pere, eks ole, kes peavad kuidagi ühes köögis hakkama saama. Muidugi me proovisime aegadega piirata üksteise tööd ja natuke süsteemi vormistada, aga no ikka sellised, vahel sellised väiksed äpardused ala, et kes jättis külmiku ukse lahti ja kes nüüd selle riknenud kauba kinni maksab, eks ole, või kes jättis tule põlema, keegi võttis liiga palju kohvisid, keegi võttis mu soola, et selline mõttetu nonsense, eks ole, mille üle vaielda. Vot ja Magdalena töötas 3-4 kuud, eks ole, siis me mõistsime, et ta on liiga lähedal vanalinna, et me sööme üksteise kliente. Siis me otsustasime, et me teeme suurema köögi ja hetkel siis meie põhiline tootmisköök, siis virtuaalköök, kus on meie kõik 4 brändi, on siis Pipedrive'i majas. Seal kunagi, kui Fredo lõpetas koroona tulekuga, siis me saime nende köögi endale. Fantastiliselt suur köök, valgustatud, euronõuete järgi tehtud ventilatsioon, kanalisatsioon, elektrisüsteemid saad selle, see on pleasure. Kui sul on ikkagi välja ehitatud köök, köögile nõuete järgi, see on tõesti, see on mingid korgid ei lenda välja, saad selle sinu, see kõik, ventilatsioon on toimiv, kus sa hakkad burgeriliha grillima ja sul ei lähe terve tuba, mis huitsu täis, inimesed ei lähe rasvaseks samas õhust lihtsalt. Ja super asukoht. Jah. Et igasse linna otsa tegelikult. Ta on mugava arteri juures jah, et kui Kuller tuleb autoga, siis ta saab väga mugavalt nii Mustamäele kui Kristiinesse kui ka tagasi kesklinna poole. Ja samal ajal on kaetud vanalinna poole, eks ole, kuhugile autoga ei pääse, aga kuna ütleme niimoodi, et suurim kontsentratsioon tellijatest on siiski kesklinnas palutamatult ja siis natuke vähem, kus on ka pakkumist vähem, on siis ka nõudlust vähem äärelinnades, aga see kõik hetkel töötab üsna toredalt. Ning jah, ütleme niimoodi, et me Magdalena mingi sulgesime, sest et lihtsalt ta oli liiga lähedal vanalinnale ja samal ajal Pipedrive'i köök prognoositust hakkas tegema rohkem juba 1,5 kuu töötates 1,5 kuud. Me tegime sinna uue suunaga sushi brändi Sushi-Zen, mis teenindab siis natuke teistmoodi sihitud turgu. Lisaks me avastasime, et kuulge, aga me oleme nii toredad ja tublid, et me suudame ka burgeri brändi teha. Kui sa täna maitsed Action burgerit, see on üks väga fantastiline burger. Action burger, jah. Ja meie friiked on fenomenaalsed. Sa võid hommikul neid süüa, need on jätkuvalt maitsvad, eks ole. Ja see on tore ja isegi meile üllatuseks, et me saime hakkama väga cooli tootega. See on tõesti lahe, see on üllatav ja nüüd ka Action burger hakkab näitama meile üsna häid tulemusi. Ja, aga sa oled käinud ka väga erinevatel võistlustel, eks? Teeninduse ja asjadega seotud, et ütleme praegu on koroona aeg, praegu on ainult põhimõtteliselt kokkade palkamine, eks. Aga kui on näiteks Esselis või millest sa lähtud, kui sa inimesi tööle võtad? Väga hea küsimus. Ma lähtun ainult inimese enda vaibist. Isegi mitte sellest, mida ta oskab, isegi mitte sellest, mida ta on õppinud või mis diplom tal on, eks ole, ta võib olla doktorikraadiga. Suva. Kui ta on inimene, kes sobib esiteks meile, kellega on võimalik rääkida, et sul ei teki kohatuse tunnet, eks ole. Kui sa tuled baari tööle, siis sa pead arvestama sellega, et sa pead olema pigem ekstrovert, eks ole, ja suhtle inimene, kes armastab inimesi, kes on rõõmsameelne ja positiivne ja laheda jutuga, eks ole, ja töövõimeline, töötahteline, eks ole, sest et baaritöö tihtipeale ei ole väga chill, eks ole. Sa pead reageerima kohe ja olema valmis tegema rohkem tööd, kui sa plaanisid teha, eks ole. Tramm tuleb korraga, tead, siis on probleem. Seega jah, ma lähtun ainult inimesest endast. Meie tähtis osa on ikkagi kohtumine. Me saame rääkida, et kas sa oled nüüd hea inimene või mitte. Muidugi me küsisid otsa. Ja, aga harjutate läbi ka mingid situatsioone, kuidas klientidele läheneda või kuidas väga sõna kadunud praegu, aga väga nagu kiirelt ja hästi nagu tegutseda. No meil on olemas nii, et väiksed standardid, et näiteks kui meil on aega,
siis muidugi me proovime inimesega rohkem rääkida, me räägime rohkem menüüst, meist endist, meie mingit atribuutikast seal, räägime antiiksest apteegikapist ja diivanist, mis kunagi seisis esimeses Eesti modelliagentuuris ja kõik sellised põnevad vahvad asjad, eks ole, kui meil aega pole, siis me pigem tõmbame aega tagasi, eks ole, me oleme pigem natuke konkreetsemad, me räägime asjast, eks ole, sest et ma arvan, et inimese tellimuse kättesaamine on eelisjärjekorras. Samal ajal, kui sa lobised, eks ole, mingit asju, siis teine inimene ootab pool tundi, mõtleb, et kuule, no viitsite äkki kõigepealt võiks oma tööle teha, eks ole. Ütleme niimoodi, et mingit kriisiolukorda kui sellist me ei saa läbi mängida sellepärast, et me ei tea, mis juhtub. Mitte kunagi, noh, et siis, kui ka see naisterahvas otsustas üle piirde ronida, siis noh, et sellist asja me poleks arvanud, et see võiks juhtuda, eks ole, et noh, sa pead segi olema selleks, et seda teha. Palju alkoholi. No jah, kuigi ma arvan, et see ei olnud ainult alkohol. Me oleme näinud inimesi, kellel on palju alkoholi sees. Seal on lihtne, eks ole, et seal tuleb rääkida, eks ole, ja kõik õnnestub. Aga mis kõige suurem õppetund on, mis sa oled saanud seal, ütleme, baari töös või siis restorani töös, et? Õppetund, see on raske küsimus, ma ei oska selle niimoodi öelda. Või siis suurim õppetund elus, mis sa oled saanud? Tead, ma arvan, et minu suurim õppetund on selline, et tegutsemine viib sihile ja võib planeerida ja kalkuleerida ja mõelda ja kohtuda ja analüüsida ja mida iganes veel. See kõik on tore ja ilmselt see võib probleeme natuke vältida tulevikus, teha elu lihtsamaks, aga siiski tuleb hakata tegema. Ja see on ainuke viis, kui seda valmis saavad. Need võivad olla väga väiksed asjad, väiksed ülesanded, eks ole. Võib olla kolossaalsed mõtted, kuhu poole sa üldse liigud. Seega tegutsemine on vaja teha asju. Aga mis sa soovitad inimesele, kes on juba näiteks alustanud ettevõtlusega, aga tunneb, et tahab hakata alla andma, et ei jaksa enam ja? Ma soovitan teha üks Exceli tabel ja vaadata, kuhu sa üldse raha paned ja kust see raha tuleb. Sellepärast, et Exceli tabel on kõige fucking alus. Kui sa ei oska arvutada äris, mis on sinu veri, eks ole, raha on veri organismis, eks ole, kui see ei voola õigest kohast sisse ja seda voolab liiga palju välja, siis organism sureb ära, eks ole. Finantsiline pool peab olema Excelis, see peab olema arvutatud ja arvutatud õigesti. Ma väga soovitan igale inimesele, kes vähegi on võimeline arvutama, kasutama Excelit, võtke see koheselt tööle. Ma saan aru, et isegi kui käive on väike, eks ole, et see käive 10 000, mis seal ikka, mul tuleb 3 arvet sisse. Vaata, kuhu sa kulutad, vaata üle, miks sa sinna kulutad, kas see üldse toob mingit tulemust, eks ole. Ma kindlasti soovitan vähem mõelda asjade peale, mis nüüd võib juhtuda, kui miskit ei lähe nii või mis iganes veel. Chill. Ma arvan, et Excel on äärmiselt tähtis ja teine asi see, et kui sa mingit toodet müüd või teenust, siis sa peaksid ise olema ka ikkagi väga rahul sellega. Ja kui see on olemas, siis Excel pluss hea toode, that's it, see on üldiselt see ikkagi töötab. Aga kuidas sa ise käitub, kui sa tunned, et ma ei tea, mott on täiesti maas ja või hakkab tekkima selline stressi-depressiooni tase või mis samme sa teed, et sellest koheselt välja hüpata ja saada nagu üliheale tasemele? Pärast väga suurt pingutust on vaja suurt puhkust, sa ilmselt trennist teed seda, eks ole. Lugu on selline, et tead, mul on probleem, ma olen natuke töönarkomaan ja mul on seda öeldud ja ma ise nagu ei suuda pausi tõmmata, aga mul on õnneks hea äripartner ja mul on täna ka juba laienenud juhtimis tiim, kes ütleb mulle, et kuule nüüd, mine nüüd võta mõned päevad ära. Ja see töötab, see päriselt töötab, väike puhkus korraks asjadest eemale. Minu viimane hetk, kus ma ise isegi ei saanud aru, et mul on natuke juba miskit nagu läheb lappesse, et ma ei tea, räägid nagu robot, eks ole, et lihtsalt et see ei ole enam inimlik ja teed natuke veidraid otsuseid ja
tekitad vigu nii endale kui teistele, võib-olla tekitad stressi nii endale kui teistele liialt palju, mõttetult. Siis on vaja teha väike paus, ma käisin Norras, see oli fantastiline, see mägedes ronimine, matkamine lihtsalt mööda fjorde. No vau, kui sul on stress ja sa hakkad läbi põlema, Norra. Ja, kus sa käisid fjordidel? Geiranger. Päris ta? Mu õde elab seal. Päriselt? Jaa. Mis su nimi on? Annika. Või ma ei välista, et ma tutvusin temaga. Rannamäe. Täitsa võimalik, ma pean Facebooki vaatama, sellepärast et mul on sõber, kes töötas seal, kes kutsus me kokkuvõttes külla. Kes sõber on? Tanel Tarkvee. Okei, ma niimoodi ei tea. Aga jaa, Geiranger väga ilus selles, sest ma olen käinud seal korduvalt. Päris hea. Ameeriklased nimetavad seda Gay Rangeriks. Jaa, see on naljaga öeldakse, jah. Aga pead, enne kui ma küsin viimase küsimuse ka, siis ütle, kus sind sotsiaalmeedias saab leida. Ma olen olemas Instagramis, ma olen olemas Facebookis, mind täna veel ei ole TikTokis. Minu bänd Roses for Mark on leitav YouTube'is, Spotify's, minu bänd on leitav ka SoundCloud'ist. Ja ongi kõik. Ma telefoni teile ei ütle. Jah, no ma panen lingid sinna alla ka. Aga millist mõju sa tahad inimestele avaldada? Millist mõju ma tahan inimestele avaldada? Sa mõtled oma tegevusega? Jah. Ahah, ma tahan, et kõik inimesed oleksid õnnelikud vähemal või suuremal määral. Ma arvan, et ka see, et ma teen inimestele süüa, ma teen natuke õnnelikuks. See tunne, mida sa saad, on tõeliselt õnnetunne. Mõtle selle peale, kui sa järgmine kord sööd. Samuti ka minu kokteili osa. Inimesed tahavad minna ja näidata ennast, vaadata teisi, nautida head seltskonda, häid riideid, vahvat ja hubast atmosfääri, kus sinuga suheldakse väga meeldivalt. Kokkuvõttes see kõik on selline õnnekomplekt, eks ole, et ma arvan, et ma ei taha nimetada seda alati meelelahutuseks, paratamatult see on üks suur lustikas teater, mis ilmselt meie kogu maailm on. Aga see niimoodi, et inimeste õnnestamine nii dramaatiliselt, kui see ka ei kõlaks, on ilmselt see, mis mulle väga meeldiks. Ja meeldib tegelikult, mida ma arvan, et ma olen teinud. Mõned sushi ja burgeri review'd on sellised, et inimene tõesti on nagu ekstaasis sellest, mis ta just sai. Ja nagu, siis sa mõtled kokad, te olete fantastilised. Jah, ei väga hea koht, kus õpetada. Ja, aitäh, et olid. Aitäh sulle kutsumast.